Bore da, prynhawn da neu noswaith da. Cwpl wythnosau yn ôl dechreuwn ni gyda Beethoven, dy fe, a wedyn symudon ni ymlaen i Handel a Mozart a Bach. A dwi ddim yn gwybod os wyt ti'n sylweddoli, ond doedd dim un barf gyda'r un o'n nhw. Dim barf gyda Beethoven, na Mozart, na Handel, na Bach. Ond heddi, dwi'n mynd i cyflwyno y barf mwyaf yn y busnes. Ac mae'r barf na ar wyneb cyfansoddwr o'r enw Brahms, Johannes Brahms. A gyda llaw, un peth arall y byti Brahms, cas i eni mewn lle o'r enw Hamburg. Mewn lle o'r enw Hamburg. Felly, hamburger yw e. Reit te, Johannes Brahms. Un arall sydd yn dechrau gyda B. Wyt ti'n ei sylwi faint o gyfansoddwyr sy'n dechrau gyda B? Oedd Beethoven a Bach, a heddi mae Brahms. 3 mas o'r 5 sy'n dechrau gyda B. A pam ydw i'n siarad am Brahms? Achos ysgrifennodd e lot o gerddoriaeth hyfryd iawn. Dwi'n mynd i chwarae cwbl o ddarnau i ti. Mae enw un o'r darnau yma yn lullaby. Ac mae enw llall yn rhywbeth arall. Na ni, 2 ddarn hyfryd iawn. Ond un o'r rhesymau pam dwi moyn chwarae cerddoriaeth Brahms i ti yw achos doedd e ddim yn meddwl bod e'n ddigon da. Roedd e moyn ysgrifennu darn o'r enw symffoni. Ti wedi clywed am symffonis ydw ti? Maen nhw'n darnau hir iawn a mae pobl yn chwpo nhw lan i mewn i darnau llai. Ac roedd Brahms eisiau ysgrifennu symffoni. Ond y trwbl oedd, doedd e ddim yn meddwl bod e'n ddigon da. Achos ei arwr mawr fe oedd Beethoven. Ti'n cofio Beethoven, ond ti? Dwi'n meddwl taw Beethoven yw'r gorau. Ac roedd Brahms yn meddwl ni hefyd. Ond achos ni, doedd Brahms ddim yn meddwl bod e'n ddigon da i ysgrifennu symffoni. Roedd Beethoven wedi ysgrifennu 9 symffoni. Ac mae pob un o'r 9 yn arbennig o dda. Ti'n cofio un o'n nhw, oedd e'n mynd da-da-da-dam, da-da-da-dam, hwnna oedd y 5ed symffoni. Ond ysgrifennodd Beethoven 9 symffoni amazing. Felly, doedd Brahms ddim yn meddwl bod e'n gallu wneud cystal a Beethoven, felly penderfynodd e bod e ddim yn ddigon da. Tybed, weithiau, os wyt ti'n ffindio rhywun sydd yn dda iawn yn arlunio neu efallai chwarae pêl-droed neu pêl-rwyd neu sy'n canu neu beth bynnag yw e, a ti'n meddwl, mae'r bobl na mor dda, dwi ddim yn hanner cystal yn nhw. A weithiau, mae'n gallu rhoi ni off, ond mae'n bwysig bod e ddim yn rhoi ni off. Mae'n bwysig i ni cadw fynd hefyd.
achos mae rhaid I pob un dechrau rhywle, a diolch beth penderfynodd Brahms fod e'n mynd I ysgrifennu symffoni. A dwi'n just mynd I chwarae dechrau y symffoni I ti. Just gwrando ar hwn am funud. Ond yw hwnna'n amazing? Diolch byth bod Brahms wedi penderfynu bod e'n gallu wneud symffoni, achos dwi'n meddwl taw hwnna yw fy hoff dechrau o unrhyw symffoni. Well da fi y dechrau hwnna I unrhyw symffoni dwi wedi clywed erioed. Dwi'n meddwl bod e'n amazing. Anhygoel, bendigedig, heb ei ail, brilliant. Felly, cofio hwnna fel gwers. Os wyt ti'n meddwl bod ti moyn gwneud rhywbeth, just gweithio mas siwt wyt ti'n mynd I wneud a wedyn, dim ots, os ydy bobl eraill yn well na ti, mae'n bwysig bod ti'n rhoi go arno fe. Dwi'n credu. Ac efallai, bydd ydy'n endo lan fel Brahms yn gwneud rhywbeth amazing. Felly, beth am wrando arno fe, just unwaith eto, just I clywed y dechrau yma. Wel, 'na ni, y symffoni cyntaf gan Brahms, sgrifennodd Brahms 4 symffoni yn y diwedd, ond doedd e ddim fel Haydn yn gwneud 104, ond sgrifennodd e 4, ond mae pob un yn dda iawn, iawn, iawn. So, Johannes Brahms, na enw e. Diolch yn fawr iawn am wrando, a welai ti yr wythnos nesaf.